Jesteśmy dzisiaj świadkami ważnego wydarzenia dla naszego miasta. To nasza lokomotywa, którą nabyliśmy 2 lata temu. Dzisiaj ruszyła pierwszy raz. Co prawda nie po torze jeszcze, ale ruszyła w bok. Dzięki przyjazdowi pociągu technicznego, ratownictwa technicznego kolejowego z Tczewa, który należy do sekcji tczewskiej, a należy do PKP w Gdyni. Dzisiaj przedstawiają nam panowie właśnie lokomotywę. W tej chwili pierwszą rzecz zrealizowano, odłączono tender, czyli węglarkę i przesuwa ją się bardzo wolnymi elementami, po kawałeczku przesuwa ją się na specjalnych szynach, tak aby mogła zostać przestawiona na następny tor. Operacja będzie trwała nawet kilkanaście godzin, więc jesteśmy tutaj bardzo wdzięczni za ogromną pomoc, którą otrzymaliśmy od Polskich Kolei Państwowych, szczególnie nawet w tym trudnym czasie, ale sekcja techniczna jest gotowa, przygotowała się, także bardzo dziękujemy i to dzisiaj mam nadzieję, że przestawiony zostanie na tor, którym przesuniemy pociąg w celu potem następnej prac, które będą związane z remontem tej lokomotywy. Także dzień dzisiejszy też jest, pomimo zarazy wirusa, ale dzisiaj ciągle pracujemy i za to bardzo dziękujemy tym, którzy się angażują. Najpierw, żeby pomiędzy słupami była możliwość na razie. Ona potem stanie na tym torze, ją przesuną i potem podjedzie do lokomotywy odpatrzenia. Tak samo. Dobra, możemy? 80 tonna, więc jest to potężny ciężar, który naprawdę w tej chwili jest przedstawiany tutaj przez fachową brygadę ratownictwa kolejowego. Dobra!